Нагахь яле сатийна, машаре, вахара никъ укх дунен чухь паргӀата ба. Цхьабакъда лера ханаш йолча хана шоай юртара ара ца боалаш бахаш ба гӀалгӀай къаман яхь йола нах. Царех ба Мачкъа-Юртара бахархой. Мацнаькъан Хьусен Аюп ваьв 1946-гӀча шера Казахстане. 1956-гӀча шера из а, цун дай а Казахстанера хьалцӀабаьхкаб Мачкъа-Юрта. Ший дай юрта тахан а вахаш ва Аюп. А дукхагӀа со воспитывать даьр са даь-воша Ӏийса вар. Ӏийса яхар вар из, Ӏийса оалар цунах. Муси, Ӏийси, Хьусени, Хьамзати виъ воша вар ераш. ТӀаккха тхо боккхий нах дукха болаш, боккхий нах дукха болаш, тхона атта дар. Цхьаннега, шиннега, цхьа нах, дукха Ӏа яхачох дӀа ца кхеча, шо волча ваха, кхоаллача ваха, къамаьл дӀа-хьа де, хьайна фу деза ховш. Тхона атта дар, хьаала саг вар, хьахьеха саг вар, хьалхавала саг вар, тӀехьавала саг вар. ТӀаккха дӀабаьлча, деррига а да а даьхка хьаэттар. Деррига а Ӏаддажар, тӀаккха тайпан хӀама, хьай цӀен хӀама, хьай вежарий хӀама, даь-веший хӀама, тхьовра мо, уж болаш мо атта дӀадодац. Из оаха мел леладаь долаш, цар уж болча хана оаха мел леладаь хӀамаш юха хьакердадоахаш, цу керда хӀамашца нах вӀашагӀбетташ, уйла нигаташ хьавӀашагӀдехкаш, юха, юха, юха дӀадоладала дезар тха. Тхоаш хьа цхьаккха нах мо мара тхоаш ца хеташ. Тхоаш къаьна долаш а. ХӀана аьлча, тхьовра тха уйла ца еш хӀамаш, тха бала ца хинна бола хӀамаш сразу хьатӀабаьхкар. ТӀаккха уж дӀа-хьа хьожабе, уж хьанийсбе, уж бала тӀера дӀабаха, хьаькъал дӀакхача дезий, оамал дӀакхача езий, нигат дӀакхача дезий, нах бовзабец, хье вовзавец цу наха юкъе. Дукха хӀамаш ба де бахача сага юкъе лела дезар, ха дезар. Признанный авторитеташ бар уж. Вот, хьал гӀалгӀай меттала аьлча, нах лоархӀаш. Нах лоархӀаш, хьабоагӀаш, дӀа денз цхьа, шоай зӀамига болча хана денз цхьа нах лоархӀар, лоархӀаш. Аьннача дош отташ. Аьнна долаш дош тӀарш аьле, Ӏа ватӀа санна, дукха примераш йолга аз, вахача сага дукха хӀамаш ма эший, наӀарга боагӀар, иштта, Хьусен, иштта, ахча дезар, воша дезар, бохча дезар, туда дезар, дукха хӀамаш ма дилийла. ДӀааьра ваьле, из хьалахе, из дӀалора. ТӀаккха из Ӏа дӀаденнарчо юха хьа ца делча, шийгара, вешийгара даьккхе, тхогара даьккхе, из дӀа а дале, из как будто ничего не, цхьа хӀама доацаш санна, из хьавеначун бехказа воаллаш хилча, хьа бехказа хӀама дац из, всё дика да аьле, иштта лелар. Тамашийна хӀамаш деций из? Тамашийна да, тахан сона хӀанз тӀехьа-тӀехьа сона кӀезига хозаш хӀамаш да, из мо хӀамаш хӀана аьлча, из фу дар аьнна аьлча, шийна чӀоагӀа цу шийга дехар де хьатӀавенача сага лерхӀам бий. Из лерхӀам цо даь долаш хӀама дӀачакхдаьккхе, цу гӀулакх дӀачакхдаьккхе, ший дар Ӏокъалдите Ӏоховшар. ТӀаккха цунах доккха хӀама деш да бацар, цунах доккха хӀама хеташ бацар, цунах, эй, со иштта дика гӀолам, аз ярмарка дарий яхаш бацар. Из аьлча, из доссам хеташ бар. Цхьа, мишта дар из, гӀазкхий меттала аьлча, цхьа шоай закалка йолаш нах бар уж. Цхьа де, цхьа оамал, нигат, цхьа хӀама деза, цхьа къамаьла волча саго цхьа кӀезига Ӏохайша ба, шоашта хилда, цхьа кӀезига доасса хӀама аьлча, сразу цхьа бата, цар сибата дӀабахьа, ховр хьона, цо харцдар дувцалга цар. ТӀаккха соцавий, къонах, ери нийса дар хьа, ер кхы ма алалахь, тхона из доасса хӀамаш тхо долаш ма дувцалахь, аьле, соцавий, из Ӏохове, из хьанийсве дӀаболхар. Кхы из хьоавацар, во дика хьоавеш дацар из, во яхаш бацар, хьога ала тацар из во. Ӏа де ди оалар, хьо из вовзац оалар. Из тхона оаха аьннадар аьнна, из чӀоагӀа дац оалар, хьона вовзац цу сага. Цхьаккха дича сага сий доаде хьажацар. Цхьаккха дича, вот цу сий долаш дола хӀама дий, наьха сий долаш дола хӀама дий, из чӀоагӀа лорадора цар. Кхалсаги, маӀа саги, берий, зӀамсаги, кегий нах дукха ма хулий, харц баьле, дӀа юрта юкъе баьлча, чубаха ца ховш, шоаш цхьайолча хана, шоаш дер нийсдергдолаш, харц хӀамаш леладеш. Сий доаде гӀерташ бола нах бий, уж сразу совцабора, сацалахь оалар цу наха. Кхы чакх ма даккхалахь оалар, из чакхдалаш хӀама дац оалар, из фуннагӀа деш, хьанагӀа деш, из воӀ ва, из хьанагӀа деш, йоӀ я, а вот ди, из кхы тхона хӀама гӀайсалахь оалар, из Ӏосоцадора из. ТӀаккха цар массане хьалоацаш дола сий дий, сий долаш санна хеташ, зӀамагӀбараш, юкъера бараш, царех боккхагӀбараш, цар Ӏооттадаь дола сий леладора. Из ба-кх из барт. ТӀаккха берригаш цар вайна гонахьа мел бар сий долаш хулар. Цхьаккха дича из дика сага хӀама ӀотоӀаде, цхьаккха дича цу сага хӀама кӀезига де, из цхьа де цун мудар тӀа дӀахьо оттаргбацар. Уж сий долаш нах бар уж. Къайла вирд дар отдельно Ӏохайшай, Хьажий вирд дар бохкаш бола мурдаш отдельно Ӏохайша дагадоагӀац сона. Валлахь, уж хьоадеш. Валлахь, уж хьоадеш. Сона укх юрта тӀехьа а тӀа ца оалар. БархӀ дийшар молла юкъе ялх къайла вирдегӀа вар, шиъ мара Хьажий вирдегӀа вацар оалар. Хьабаьхке, сона ховш, хьабаьхке зикре баьгӀа-баьгӀа. Царца сагӀа а кхийтте, царца баьгӀа-баьгӀа дӀаболх уж. И е ура латтача хана, е кагийча наха цхьаккха дича из царна юкъера болаш дола хӀама хоалацар. Царех къайла вирдегӀа мала ва, Хьажий вирдегӀа мала ва хоалацар, хӀана аьлча, из леладечарга леладайтацар цар, цхьаккха дича из юкъе юкъйохийтацар цар шоашта. Берригаш дийша бар, берригаш Ӏалам нах бар, берригаш цхьана бараш, берригаш цхьана бараш. Къаьстта бацар уж, берригаш цхьана бараш. Ӏа фу йоах, Ӏа ала яхаш, цхьанне шоллагӀчунга дӀа а яхаш, цхьанне шоллагӀчун сий деш, цу ший сий деш наха цо юха сий деш, иштта цхьа хоза бохкар ба. Цхьа хоза бохк, цхьа гу бар-кх из, цхьаккха дича уж дӀа-хьа боахалургба аьлча, со тешаш дац цахана. Мочкъий-Юртарча наьха вахар вайна ма харра 1992-гӀча шера хала хиннад. Ханаш лир йолча хана ший низ ма кхоачча къахьийгад Аюпа наьха хьашташ кхоачашдеш. Ший юртарча наха юкъе хало а, харцо а ла а ловш, юстар йоаккхаш, тахан а вахаш ва. Со къона волча хана «Вокруг света» яха журнал дешаш вар со. Со дийна хьакхеллача, цул интерес журнал да. Последние 10-15 лет я его потерял. Дистанционно. Цу тӀа яздаьд дар 61-й, 64-й год, дагадоагӀац, вот в этот период. Журналист дӀа а ваха, хоттам беш ва Англи горцам, шотландцам. Горцаш ба уж цхьа хӀама, бен лоамарой ба уж шотландцаш. И царга баккхар тӀа уж Ӏохайша. Царга хетт журналисто дӀа. Хьаала, йоах, доккха хӀама дий шо, йоах, чӀоагӀа хьаькъал долаш, наха дувцаш, наха хьаькъал дӀалуш, наха лерхӀам беш нах ма дий шо, йоах. МалагӀа хьисап долаш, малагӀа разница йолаш, йоах, шун похоронаши, шун свадьбаши разница малагӀа я шун, йоах. ТӀаккха хӀанз вай гӀалгӀаша мо цар, йоах, Ӏоала, йоах, Ӏа дош дӀаала, йоах, цунга шоллагӀчунга. Ну, хӀанз вай гӀалгӀай багӀаш санна, лоамарой багӀаш санна, йоах, шоллагӀчунга, кхоалагӀчунга, йоах, иштта юха го баьккха юха тӀавера из, журналист дӀааьннача. Цо йоах. Фу наькъ да, йоах, Марем, йоах, вот, допустим. Марем, йоах, тхона разница цхьа мара яц, йоах, цун разница. МалагӀа я аьлча, у нас не принято, йоах, на свадьбе плакать. ХӀанз юхь-эхь тхьовра чӀоагӀа дар. Наха цхьа гӀулакхаца бар, Ӏехеташ бар. Аз цхьа интерес хӀама дувц хьона. Райком партии цхьан дӀа йоккха совещани хинна, кӀаьдда дукха дӀа-хьа дийца, харцахьа баха дийца. Цхьа ер, цхьа рейбус яхаш хьача. Председатель партийной комиссии, йоккха саг яр, фронтовичка. Цу рейбус яздаь, хьа да седой ва, вац. Хьа даь лергаш доккха да, дац. Хьа даь бӀаргаш малагӀа бос болаш да. ТӀаккха со Ӏокхаьчар. А сона хац, кхы дӀа а мел дар хов сона. Модж аз, тос аз, корта бош аз, вот и. А бӀаргаш бӀаргаш, мала хьежав боккхийча наха бӀарга. Я сона хацар малагӀа бос болаш да. Бос болаш ба дар са даь бӀаргаш. Чивена аз хаьттача, йоах, вӀаштӀехьавеце, йоах, хӀанзалца са бӀаргаш мишта хац хьона. Юха ваха, вела-велаш дӀааьлар-кх аз, се бӀаргаш, се даь бӀаргаш малагӀа цвет. Со райком партии болх вар, со гӀаш. ХӀанз иштта цу хана мо эхь долаш, эздел долаш, цу хана мо мала хьежав боккхийча сага, юха мала хьежав, юха бӀаргаш мала хьежав. Цар фуннагӀа аьлча, дика аьлча, во аьлча. Иман, сона хетачох, иман дукхагӀа дар, тхьовра хиннача поколене иман дукхагӀа дар. ТӀаккха хьаькъалца мишта дар аьнна аьлча, хьаькъале, из фуд аьнна аьлча, Даьла деннари хьаькъал. Укх дунен тӀа хьо дӀаараваьлча, наха юкъе дӀаараваьлча, хьона Дала наха юкъе хьона хьалур йиш, Дала лаьрхӀа ши хьаькъал да ма йоахий. Цу шин хьаькъала юкъе аз уйла йича, уж хӀанз яьнна поколени дӀахьалхабаьннаб. Дукха хьалха ба уж. Массахана цу сайла боккхагӀчарех, сайла хьааллуча нахах, царца хала гӀертав со. Цар къамаьл ладувгӀа гӀертав со. Со бе яцар, се Ӏохайна ва, се ур латт царна, се царна гӀулакх дер ва, со бе дацар. Сона бе дар, цар къамаьл дар бе дар сона, вот царга ладувгӀа. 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 Царга хоаттам бе, цар цу хоаттама фу йоах. Хьа, вот, со кхыча сайна, сай хьисап аз йича уйлах, кхыча кагийча нахал сона Дала цхьа хӀама деннад сона дика. Аз цунах Далла чӀоагӀа хам беш, хам беш, Даьлах со дукха, цо лерхӀам беш цхьа хӀамах. Дукха хоза нах, дукха дика нах, со дунен тӀа хьакхеллача хана цар. КӀоарга хьаькъалаш долаш, хоза нигаташ долаш, хоза оамалаш йолаш, дувца хабар доацаш, доккха дегаш долаш, нах, нахаца дукха гӀулакхаш хиннад, дукхаца Дала сона дукха беннаб уж. Укх дунен тӀа дукха нах хиннаб соца. Вот тахан со къамаьл, тахан со цецвоагӀар вай Микаил Гуцериев. Хьажал, укх республике мел долаш дола каша хьатоадаь дӀаволавеннав из. ХӀаьта ма дарий, хӀаьта. Байнача наха хьажавий из? Из шийна кхоане хьакийчъяьй цо. ХӀанз дӀаухаш кагийча наха институт хьайийлла, айтишникаш кийчбеш воалл из. Валий из? Я, вал. ТӀехьленна хӀама да-кх из. Мишта да из? Кхы чӀоагӀа мишта хила деза из? Кхы дикагӀа мишта хила деза из? Саг дика хилча мишта хила веза из кхы? Вот фу деш хила веза из вай гӀалгӀашта юкъе? Фу деш хила веза из дика саг? Сона вовзаш вац из. Со цунна вовз, сона из вовзац. ДӀахо ду. Но сона из вовз дукха, аз цо леладеча хӀамах, аз цунна уйла еш, аз цунна, аз со цунга хьожаш волга, аз деш, цо мел деш дола хӀама, цун лерхӀам чӀоагӀа бу аз. Тахан вайга йоккха паргӀато я, вай дай хьийгаб дукхача хӀамах. Дай лерхӀам беш, долчоа хам беш, вахар низ ма кхоачча тоадеш дӀадаха деза вай яхаш хьехам беш вар Аюп. ТӀаккха сона, со постоянно сайна цу дийна мел ва, царна тара хила гӀертав со. Дика хӀама дита гӀертав. Дикача хӀаман тӀа гӀертав. Цхьаккха дича, ирча хӀама, цхьа пайда хьабаргбоацаш бола хӀама, цхьаккха дича цхьа сага эшам бергболаш бола хӀама, цунах лоравеннав со чӀоагӀа, дувца хабар доацаш. Сайгара из дӀа ца далийта, сайгара гӀалат дӀа ца далийта, кхыча къамашта юкъе хӀаьта, кхыча къамашта юкъе. Се гӀалгӀа волга дӀахайташ, цхьаккха дича эсала хӀама, кӀезига хӀама, Ӏовдала хӀама, из са дего лайна ловш хӀама дац из. Лайна хӀама дац. Вай кагийча наха фу де дезар аьнна аьлча, валлахӀи, шоай вӀаштӀехьадаьлча, валлахӀи, шоай вӀаштӀехьадаьлча. Вай кагийча наха де дезар дар, дика хила хьажа везар цига зӀамсаг. ХӀана аьлча, цхьа мара дуне денна дац, ши дуне денна, мишта деннад вайна. ЯхӀун, хӀанз цу хана хьакхаьча, Дала со гӀалат ма ваьннавар, Дала со тӀехьашка юхавугаш хилча, из ма дергбацар яхачул, уйла ечул бакъахьа дар, ший зӀамигача хана денз цхьа лоралуш, ший хьаькъал дӀакхоачаш мешка, ший хьаькъал дӀа ца кхоачаш мешка, гӀалат ваьннавар аьнна, цунна гешт дергдар, цунна Дала къахетам бергбар. Но шийна могаш-могаш гӀалат ца воалаш, шийна могаш-могаш, ший хьаькъал дӀакхоачаш мешка лелар дика хетар сона. Сона чӀоагӀа ирча хӀама хет, укх вай мехкара дӀа а ваха деша. Мо деша вагӀача сагах чӀоагӀа ирча хет сона. Цига шозза-кхозза председатель Совета тейпов волча хана Пятигорске ихад тхо, Ставрополе ихад тхо, университеташ цига чу. Из миссел со цецвоалаш укх дунен тӀа хӀама хиннадац. Эй, Даьла салам хилда, Мухьаммад пайхамара ма аьннадалий, вот Арабский полуостров находится на одной стороне света, цхьан оагӀора, дунен цхьан оагӀорахьа. Латт, Китай паччахь ваха, из кхы-кхы оагӀув я, укх дунен кхы-кхы оагӀув Китай. ХӀамача, Китай паччахьа кара ваха, деша дезар-кх, Ӏомавала везар-кх, яхад Мухьаммад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Кхы фу хаза деза цунна, кхы фу ала деза цунга, хьан ала деза цунга из, ший из мо волча саго, из мо долча хӀаман шийна хьахезача деша деза. Фуд аьлча, сона дукхагӀа, аз хӀана яхар аьлча, вай гӀалгӀай къам, вай ӀодохьтӀача хана около 70 тысяч мара цхьаккха вац. Только формировалась нация. Цу хана дукха хӀамаш эша хиннад вайна. Цу хана чӀоагӀа паччахь хиннав вай Зязиков. Дувца хабар доацаш чӀоагӀа паччахь хиннав. Из чӀоагӀа воландаь, из дӀа а ваьккхав. Цун дӀа а ваьккхав. Вайна тийшаболх бе, вайна шоаш вӀашагӀдар хьаде. Аз фу яхар аьлча, вай къам хьаоттаде дезаш ха хайра. Ингушский ход яхаш, вай халхара долаш, вай халхара нах дӀаӀомадеш, лийна къам ма дий вай. Вай хьаӀомаде деза, уж акробатический номераш йита, сога хаьттача. Цу халхарца бӀаьлаца, вай халха дийнача беса, цу хьахалхаяьннача йоӀа, лорий, из йоӀ йолий, лориеш, ший халха ваьлча дӀаэга, ший оттаеш беш дӀаоттаде, цун баркал аьнна, хьаюхаваьнна, дӀавала а ха деза, халхавала а ха деза, ший халхавала ца хой, юкъе вала везац. Ӏомавала веза, из эхь деш хӀама дац. Хьа къаман халхар да из. Халхавала, Ӏомавалар, из сона хеташ обязательно да. Хьа да яса бейташ язъеш вар, варий? Дукха цо язъяь бейташ ингушский, вай газета «Сердолоза» печать дир, из йийша ва шо. Мичара денад дар яса Ӏайна бейташ язъе? Дала дан дезар цунна. Ший мотт ха дезий цунна? Шаьра ха безий из мотт? Хьо бейташ язъе вале, язъеш вале-м ха деза, хьона шаьра ца хов Ӏа язъергьяц. 30-ца хьа язъе безам этта бале а, хьо высокограмотный вар аьнна, Ӏа хьай мотт шаьра хьона ца ховш хилча, уж бейташ язлац, уж язларгьяц сага. Аз фу яхар аьлча, ший деш дола хӀама дий, ший деш дола, моллагӀа цо дой а, мехкаш из вале а, доханга хьожаш из вале а, за рулём шофёр из вале а, тракторист из вале а, учёный из вале а, шийна хӀанз укх чу беша, Ӏажий беша, кӀезига, цхьа кӀезига Ӏаж баш дац. Цкъа е дохан дӀатӀаваха вац цо, цкъа цу беша дӀатӀаваха вац цо, сайна цунна фу деза на четыре с плюсом ца ховш хилча. Хьайна ца хой, не надо браться за дело. Хьайна бала ба Ӏа. Наха а бала ба. Наха а бала ба Ӏа. Ер са да Хьусен ва, ер са даь-воша Хьамзат ва, ер са даь-воша Ӏийса ва. Ер ва, ер со воспитать даьр ер ва. Со воспитывать даьр. Из волча хана хьо, е мишта хиннад из? Мишта из цига Макка улица тӀа вахар, саьрга вахар, дӀачувоалача, улица хьачувоалача. ТӀаккха обязательно кӀира цкъа шозза Ӏовехар. Хьалвехар, кӀаьнк кхавийте. Вот и валара, со воккха 38 кхы ма вий хьа, со сен вех, сона гӀо хьа вара, се хьангалуй, се малуй, айс къамаьл хьанга дац хьангалуй. Кхы дукха объяснять дер вацар, тӀаккха Ӏохоабий. Хьал фуннагӀа деш хиннад из хилар хьона вай тайпан юкъе. Вай фуннагӀа деш хиннад из дов хилар вай, фуннагӀа деш хиннад иштта товм бар вай, фуннагӀа деш хиннад иштта хьажар вай. Цига иштта гӀалат даьлар вай, цига укх чу иштта хам хилалахь, нагахьа санна хьо воккха волаш хӀама хилча, обязательно низ дӀакхачийталахь хьай, мел ма хилалахь, дов ма волаш, дов ваха саг цӀаккха паргӀата ваьнна вац шоана яхаш. Хьехам беш. Из товм бехаш постоянно, дукха, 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 дукха хӀамаш хьийхар сона укх даь-вошас, Ӏийса яхачо. Оаха райкаьрвати оалаш царах сесаг яр хьона ракаӀат яхаш, тӀош яр из. Райкаьрвати оалар, иштта Ӏийса оалар цунга. Ӏийса, Ӏийса. Цо хьо мел ха яьннав цо хьа? Хьога къамаьл цо деча хана мел ха яьннав хьо? Где-то 8, 9 класс яьккха, 10, 11 класс яьккха, тӀаккха институте вагӀаш, цул тӀехьагӀа райком партии болх беш волаш, 78-м, 79-й, так что год да. А дукха яьккхарий укхо вахаш? Где-то в 80-м году баргаш дӀабаьлар. ЦаӀ шоллагӀа. Хьо мел ха яьннавар хӀанз дӀаваьннача хана? ДӀаваьннача 81-м году ваьлар, вот и Маджо 81-м году ваьлар, ер 79-м эггара хьалха ер вахар. Эггара хьалха Мус вахав, со ваьш шера ваьннав, Казахстане дӀавеллав, укхул воккха вар из. ТӀаккха Ӏийса вар, тӀаккха Хьусен вар, тӀаккха Хьамзат вар. ТӀаккха ахьан юкъе кхаьнне хьалха 78-м году хьанна валар, тӀаккха 79-м Рекер вати вар, 81-м году, 8 марта Хьусен валар. Хьусен хьа да ма вий? Да, ва. Е ис яхар? Даь-воша. Даь-воша ва. Даь-воша. Укхун воша ва ер? Укхун воша ва. Нанас ваь, нана ма бежи, берригаш виъ воша, нанас ваь. Аха. Хьона хьай вахаре тахан латташ йола хан чухь, таханара денга кхаччалца хьа денад-кх цо мел дийцар накъадаь? Цо мел дийцар долаш хӀамах цхьацца цхьа кӀал тӀехьара ваха со. Цо хьа мел дийцар, цхьа веший устагӀа да хьона яхаш, со хьалха вакъийташ, со Сона вех хьо, сона вех Ӏа со хьааьлча, айса фу йоах хов сона яха, кхоанен уйла еш ма даьд, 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 деррига цо хьа мел даьча, да хьа къамаьла, со юкъе дӀавахав со, со юкъе дӀавахав цига. Хьайна ха Дала хьенача ханах хам беш, хьаӀомаде деза хӀама, хала хӀама дац хьаӀомадар, хьаӀомаде деза, ха деза хӀама, тӀаккха хьайна накъаваргва хьо, хьай гонахчарна накъаваргва хьо, накъаваргва хьо, хьай тайпан накъаваргва хьо, хьай юрта накъаваргва хьо, хьай мехка накъаваргва хьо, хьай къаман накъаваргва хьо. Иштта хӀама да-кх аз аргдар тахан. Бехк ца боахар, ма цхьа хӀама дар са, сай мехкара нах хатта ала. Е гӀалгӀай мотт аз на бытовом уровне мара Ӏомабаь бац. Тхо долча хана, тха ишколе, вай ишколе русский, осетинский классаш мара яцар. ГӀалгӀай мотт Ӏомабе хӀанз цхьа 10-15 мара мичад хьадолда. У меня нет ингушского литературного образования. Мехкашта нахага бехк ехкар аз, со гӀалгӀай меттала гӀалат ваьннавале, со мехка баккхар. Вай хьона цӀен юкъе бийца болаш бола мотт бий, вай даьша. Хьа хетарга, из цар ла а дугӀаш, цар бувцача тайпара вай из хьабувца эттача, хьа хетарга кхы литературни безий хьох? Студент волча хана лоам ухар тхо. Лоамара наха цхьайолча хана лоам, цу хана лоамара баьха нах деш дола гӀалгӀай къамаьл цхьадола дешах кхетацар аз. ТӀаккха дӀатӀавахе, вана иштта яхар а оалар аз. Цхьа шоай говор яр цар зуц. Лоамарой цу хана шоай говор яр цар шоай. Мотт, гӀалгӀай мотт, дика мотт ба, хоза мотт ба, Ӏомабе беза из, аз массанена сай зӀамига болчарга дехар дергдар ший къаман мотт ха аьнна. Нагахьа санна вахара никъ лорабеш, йоккха ха укх дунен чухь зехьа йоацаш саг дӀавахача, цун цӀи яхаш хургья. Атта дац харцонна духьал латташ, хало юстара йоаккхаш ваха. Цхьабакъда хала дале а, нийса никъ лорабаьча саго шийна тӀехьа ганз Ӏою ют. Деррига ираз укх дунен тӀара могаш хилар да. Цу ирза Дала хьийга ма волва хьо, Ӏайп. Маьрша вахалва.